Shakespeare. Toliko delov, ki ga nisem upravil. Čez cesto na pošto, pijem kavo. Odvil sem si glavo in me položil na mizo. Snel sem elastiko in glava je razpadla na dve polovici. Možgani gomazijo črvički, beli, oranžni, črni, lesni. Polijem solno kislino in možgani odrgnejo kristal, da je videti ribe na dnu. Ribe so vesele, plavajo. Šele ko človek vidi ribe v svoji glavi, nenadoma dojame, kako globoka je. Kot vodnjak v kakšni zapuščeni vasi na hribu, ki prilisiči v čas in postal turistična pas za spomenke. Večeri se, mrzlo je, piha. Vas molči, eno samo okno ni razsvetljeno. Prižge se nekaj uličnih svetilk in kraje je še turobnejši. Hodim po edini ulici, čutim, kako mi počasi v kosti plazi vlaga. Razmišljam o freskah, ki sem jih videl v cerkvici na robu vasi. Vas se zdi malo žganja, na splošno sem žigane morje. Opazujem počasno prodiranje tekočine v vrat hrbtenjače. Temno modra senca nabrekne v madež, ki spominja na ugotavljanje vodnega curka na prašnem pločniku. Vijuganje veretoka tesnove, ki se nabira v prahu. Vas je prazna, tu pa tam zalaja kakšen pes, ki se mu zdi nevarnejši od mraza. Stojim na slabo osvetljenem trgu pred cerkvijo in opazujem podobni vodnjak. To so torej moji možgani, pomislim. Ampak zelo dobro vem, da gre za življenje v celoti, ki je tanjši od pavs papirja. Nekaj, kar se sestavlja z dneva v dan, vse to, kar imam, je samo vse to, kar lahko izgubim, ker zares nimam nič. Gost v lastni hiši sem, domačin niča, ki zrači svoje možgane na mlažnem mrazu leningradske noči. Opazujem drsenje neve. Vidim, da je bil to splošen obrazec gradnje pristanišč ob rekah blizu njihovega ustja. Zato imajo težave s kankri, ki jih piloti vračajo 5 cm nad blatom, pa še to oprimijo. Hamburg, Rotterdam, kjer so takrat sanjala, London, New York. Po rekah so vozili dimljen les, ribje kože in oranovo sol. Vse to sem živo občutil v srcu. Počutimo ljubezen, ki nas prežari s hormoni lakote, nam od znotraj preboji zadnjo celico in grize, spominjajoč na milijardo mravelj, ki so nas požrli, ko smo se smejali. Tako da so za nami ostale samo prohotajače lobanje. Zadnji požirek kave, zadnji nasmeh, zadnji pozdrav človeka, ki se mu trga koža pod kovinsko ostrim skrpelom ekstaze, ki se me dobro ukrotil, tako da se uspešno odbila napad magnolije. To se mi zdi pomembno. Pomočiti prst v živo srebro, v živo sleči balast in se zazibati kot grm in vanjščic v pišu vetra na zapuščenem vrtu. Hvala. Questo circa il lavoro che non ho sbrigato. Al di là della strada, alla posta, bevo caffè. Ho svitato la testa e l'ho posta sul tavolo. Ho sfilato l'elastico e la testa si è decomposta in due metà. Nel cervello brulicano i vermiciattoli bianchi, arancioni, neri, legnosi. Verso dell'acido muriatico il cervello si cristallizza, tanto da far vedere i pesci sul fondo. I pesci sono contenti, nuotano. Solo quando una persona vede i pesci nella sua testa avverte quanto è profonda, come il pozzo in un paese abbandonato sulle montagne che ha ingannato il tempo ed è diventato una trappola turistica per souvenir. Si fa sera, freddo, spira il vento. Il paese tace, solo una finestra non è illuminata. Si accendono alcuni lampioni e il luogo pare ancora più desolato. Cammino per l'unica via, sento nelle ossa lenta, l'umidità a insinuarsi. Rifletto sugli affreschi variopinti che ho visto nella chiesetta, ai margini del paese. Mi verso un goccio di grappa, mi sento di buon umore. Osservo la lenta espansione del liquido sul collo e della spina dorsale.
L'ombra azzurro scura si gonfia in una macchia che ricorda l'indugio del getto d'acqua sul marciapiede polveroso. La serpentina della fiumana di inquietudine che si raccoglie nella polvere. Il paese deserto, solo qua e là abbaia un cane al quale devo sempre più pericoloso, sembra più pericoloso del freddo. Nella piazza male illuminata davanti alla chiesa osservo il pozzo maligno. È quindi questo il mio cervello, penso, però so bene che ne va della vita nel suo insieme, che è più sottile della carta velina. Qualcosa che si compone di giorno in giorno. Tutto ciò che ho è solo ciò che posso perdere, poiché in realtà non ho nulla. Ospite nella mia dimora sono indigeno del niente, che dà aria al proprio cervello nell'aria umida della notte di Leningrado. Osservo lo scivolare della Neva. Era, adesso vedo, il progetto della costruzione del porto lungo il fiume, accanto alla foce. Perciò hanno problemi con le petroliere, svoltate dai piloti a 5 cm dal limo e con l'alta marea. Amburgo, Rotterdam, dove allora sognammo, Londra, New York. Sul fiume trasportavano legname fumigato, pelli di pesci e sale all'uranio. Ho avvertito questo intensamente nel cuore, come a sentire l'amore che ci arroventa con gli ormoni della fame, ci impregna da dentro l'ultima cellula e morte, ricordando il miliardo di formiche che ci hanno inghiottito quando ridevamo, così che dopo di noi sono rimasti solo i crani sghignazzanti. L'ultimo sorso di caffè, l'ultimo sorriso, l'ultimo saluto all'uomo a cui si lacera la pelle sotto l'affilato bisturi metallico dell'estasi, che ho ben addomesticato da poter respingere felicemente l'assalto della magnolia. L'importante è questo: immergere il dito nell'argento vivo, nella sutura a liberare la zavorra e dondolare al vento come un arbusto di leucantemo in un giardino desolato.